Soy Feau Maria, brother Anthony, marfaltua la rele tasi. Sai mafuta mai. Soy Feau Maria, Sister Miriama. Sai mafuta mai. Ya, sai foi leli ne ya sopo. Soy Feau Maria Anthony ma faltua tasi. Sai Miriama, alo fatto. Sai Anthony matasi mafuta mai. Sai Sister Miriama fatasi mai.
sister. Malona male. E whafonga mai. Seria e sa mai ai e faria i lo fia i le tua nei tai au fo o fe ana te mai mo mai ai ia ba ngai yo i mai tino ia ma sa mai ai mo le ri so i fua manuia sister Puleyala tai ma futa mai tai out. Sa oi moleri. Sila fia mai le lange le tua lo sa atu e faria atu e lo fia le li. Maria la sunga fa fenga mai tai fa tasi mai nei tai au ya sa mai la sunga fa fenga Talo falama la sunga fa fenga mai tai ma futa mai tai ma futa mai tai tasima Anthony ma futa mai tai sister Puleyala ma futa mai fa tai lava sister Miriam fa tasimai tai la sunga fa fenga mai ma futa mai Fia le tua amene ya tato fia for nei so Feau pai foi un tato so la fai mai de manuia le tua au la sa al tai au ne e fali ai lo fia le tua tai la sunga mai mo le te funga la au matango fie fa matango fie fone tai au i le alofa ma le angalele o le atua tai lau sunga fa fengainga tai lama
taman le Feau fatai lava na sunga fapenga mai patalo fatu ya Julieta Uyuli sai mafuta mai sister Aurelei sai Miriama mafuta mai yo lele ya le tua sai miuma sister Juliet ya le tua sai mafuta mai Juliet ya tama fatai lava mafuta mai sister sai sister pule yala mafuta mai ya tama fatai Yesu fatai ya Juliet mafuta mai sumau lava ile tua lona bi inga e fava ma fatai mafuta mai praise the Lord, hallelujah, biyatama. Ya setia mawaluma biinga tama, hallelujah, biyahoy tama. Tai mafuta mai na sunga fafenga inga Mike. Tai Anthony Matasi mafuta mai nei tai ao. Tai sister Miriama mafuta mai. Tai sister Puleyala mafuta mai. Tai sister Julieta Yuli mafuta mai. Oh, Viliatama mafuta mai ya sister Julieta Uli mai Washington i Amerika ia Viliatama fatai Vilialeli sama Viliale tu ele ainga Puleyala ni inga imea pito alunga amene haleluya biya oe tama fasa Yesu tai ao ya malatua ya le foi tato te au ona ile atua soifua amene le atua etele le atua mamana le atua fai babenga ya ole babenga ya wa fapinao na fatupu ile atua nei tai ao fatai atua ile uso ya Julieta Uli fatasi mai mamawe Washington Via tama Notaltia le tua fatai Julieta Uli fatasi mai
Tātou si tia mawalunga le vi inga o le atua, amene. Ia, sa o le saunoanga, e le le ia tamai, taimi uma. Tai Sister Miriam fatasi mai. Tai Anthony ma tasi ma futa mai. Tau su e tua lua pese tas. Ya, ia tama. Ia tatu fa moi moi lava i le nganga o le tua, the Holy Spirit, ah. Ya. Tatu fa moi moi le nganga o le tua. Ya na ni mana ono na nganga pa ia e mafuta mai. Sai la sunga fa fenga inga mai, mon fa la wiloa. Mafuta mai via tama. Ella le mana fa mo la. Amen.
Amene dia sama. Satauro, sei lá na lei Feau, Sai mafuta mai, kuleyala, sai mafuta mai, enfenima, tasi, amene biya tama. Sai fua mangnia. Salo fasali preachers sai mafuta mai balor saifua sai lava sali mafuta mai balor saifua Galileo le tua sai mo familia sali familia foi le tua de ainga fa maurunga I for be in out let's one eight out sai mafuta mai amene
o fele mafuta mai ai. Sai fua manuia fatua la le Sara Tanielu preta tai mafuta mai fatua. E sua fa mamado le tu le tamama le alo ma le ngang pa ia. Tai fatua la le Sara mafuta mai. Tai lava e fatua Sara. Yeah. Pa fonga mai pe e bibi inga o tamane tai au. Ta mata ngo fie foi le. Nei aso ia ma fa ma wa lunga ilo na bibi inga. Tai sister Julieta uli mafuta mai bi ia tama bi ia lele. So maula ba le tu aluna bi inga e fa mama. Tai pa fonga mai. Tai out. Amen.
sai lava i sai fa tua Sara mo familia le tua ne ya se le ainga sa mai ya dia sama ni saya Pap sai lava le mafuta mai sai fa fonga mai foi desse falianganga ya po bibi inga foi yo le tua ni saya ya ta mau wanunga ino na bi inga ya tato mau iten man ni le tua nene tato amasa tatalo mato pap sai ya tu sama ni saya una ola tausinga mara pui mari o mato wola pai e pui mato tu era fai na tu lai mai leia sofo eu le vi inga tamai tu mawatu la o fio salo tamane tai au la o fio le mana la o fa una ile ye lunga ya tia la o auna ile ye o fai na o fa leo ina lo finangalo fa so lo finangalo nei tai au o ia ile mana male alofa mai la o fio tamai la tu umalava fa tasi mai nei tai au ia fa manuia ila to uma ile sua fa man malo ta to li o Yesu Kristo ina ia manuia tangata uma tama ona Yesu amen amen ya e au foi ona fala vilo foi tato au nanga amen ya o tato o nanga foi ne o le Feau Satauro amene ia o lo ilalo foi el famalu o le ala leo faleanganga o le club por Kingdom TV ni sila ia o lo fatena foi o na ilalo le taitainga ale sunga fatenga ya my pressa amene ia ai au foi a tia ona o fatalo fatu ile paia foi mare mamalu o seu tato atu no pele o Samoa amene o te fatalo fatua ile tato pare mia filifilia le sunga laule le male toa ia mare mamalu le fainga malu o Samoa amene fatalo fatu e o fainga venga paia o fainga venga mamalu le tua io fatena foi ona fafale le malu e pata fai taulanga e fia e tono neila lo langi ia ona o le tala inga o le tala le lei lo tato wali o Yesu Kristo amene ya fatalo fatu fo ila inga fatu tua tino Kristo fatalo fai wo mapanga pele la vane por kalame o lo mai moa mai o te fatalo fai le sunga fa fianga ya Mike Presta malon fa tua ya Sara malo faalo male kale sia i manrewa ya o te fia foi fatalo fa se o motu pele ao America Samone le afionga i kovana mali lukena kovana mo la fa tua mata ita yo le fainga malo America Samoa ya amene ya nei tai ao ya ya foi ona tato watu le upo le tua amene ia e fapena foi ona taitaina i foi tato nei aso ile tato sabalinga amene ia e fa sili ana fa mawalunga ile di inga le tua amene papsai lava suliesa ugo sulo tabuli I feel like it's la fia mai lo yeah papsai ole tato tusi fai tau nei tai ao e mau mai le momo konito ole tusi momo a Paulo le kale si e konito
Ulona matau koe tolu. Ole au tu ole pole Feau talaina ole matau pu. O fai te au ole au fai ngā luenga I lātou ale atua. O fai te au ole au fai ngā luenga I lātou ale atua. Amene. Whaptaila sunga whawhianga inga mai mo whamanianga. O te whaita wina, amene. Ai o le whai upo e lima. E o le whai upo e fitu. Ia o whai upo ia. I whataua fo e mo tātou nei aso amene. Po le afo I le finangalo tamale au mai ai ia. E au fo iona tātou whanongo ma le totoa I le finangalo tamale. E a mai e taita ina I tātou nei aso. Ia ma whapenana teu I o tātou loto le upua le atua. Amene whamai tā vita. Wa o teu lau a fionga I lo loto ne I o wanga salat. Whapena fo I tātou nei tae au. A whapeo le fo o tātou le upua le atua. E tau fo ina teu I o tātou loto le upua le atua. Amene. Wai mana ia le tustusinga le ala apostolo ile ekalesia I konito. Samai o au foi au soe na o le mafai o na tau tala atu ya te o tō whapei o e whaleanganga. Pei tai pei o e whaletino. Pei o tama mea I a keriso. Na o whawhanga ya te o tō le sua susu. Ai le o mea ano. Awana o tau le la ba I ona po ia. I le tau le la ba po I wa o mai I ona po nei. Awa o lo Palestino pe o tau. Awa ina o iaia te o tau le matau a male misa. I le o Palestino e o tau masava vali la le tino. Awa ina o fai mai le tasi o a o lo sa Paulo. Ma le tasi o a o lo sa Apollo. Wale Palestino e auto. Amen. E pei foi lea. Tilo atu le apostolo I le ekalesia. E pei Palestino ma. E Palestino alato wa mio. A tau le Palestino pe o lai o la foi la ele mea fale la lonangi. Amen. Famile ole apostolo. Po Palestino e auto. Mai na o whawhanga ia te o tau le sua susu ai le o mea ano. Ai mo le taimine ia I tātou. Wa tauna le toe ai tātou le susu ai tauna ai tātou I mea ai a ano. Amene wa tauna ai tātou I mea ai whaleanganga. Amene ina ia whapenau na ola I le anganga. Ia whapenau na matua ai le ola whaleanganga le tangata. Pe ato anga le tangata e ai tulou. Te tau mawhai mea whaleanganga. E ola ai le anganga. Amene, mea nai tā ua ai le tatalo. Tā ua ai foi le talia. O Yesu Keriso e whai mari ma whaola. I o tatou anganga. E mawhai e tātou ona manatu matu I aso taitasi I le alofa ma le angalilei o le atua. Mena e whapea I o tātou wa matua. Wa matua kos o wa matua tātou le whaolatanga. Amene. Mai le whai upo lima o ai foi Paulo. O ai e Apolo. O I maua na o au auna. O e walai ona o. O e walai ona o tau whatuatua. E pei ona to fusia I maua malenga luenga. Na tu ina mai e le ari. Na o to ina na whasusuina e Apolo.
ai pe ta yo le atua o fatu puina o le nei ele o le tuto ele o le fatu su ai pe ta yo le atua o le na te fatu puina a o le tuto fo I ma le fatu su e tasi lava I la ua ai tasi malona lava tau e maua e tusa malana lava ngaluenga fa mai Paulo konito o ko fai mai o ai Paulo o ai Apolo ai fa mai le apostolo konito ma ua wana ri au auna o ma ua na la yo no to fatu tua amene tala na le apostolo na fai le ekalesia I konito o ma ua na la yo no to fatu tua tau tala le apostolo ila na o onga malana tala inga ile kalesia wa mafua ai ona tupul fatu tua o le kalesia I konito mai Paulo o Paulo sa to o Apolo I fasusu o le atua na te fatupuina o lona wina na o atu e tatou le faleanganga o Paulo sa fau ma fai le e tape na pena ia le ekalesia ai o Apolo na fasusu o ia faleanganga pe o ia sa fa pena na fa malosia le fatutua o le ekalesia ai o le atua o ia sana matua I fatupu ma fatupu ina le fatuatua I loto tangata o le ekalesia amene lea na laiona mafua na tupu maonga le ekalesia ona o le atua amene a fai fo ila a mai ai tatou le vai taule nei e ma fai fo ona tatou toto ma fasusu ai fa pena na tatou fa lango ma fa tua I le atua o tatou le vai tau ne totole le tau tala ile fionga pa ia tama a mai le faleanganga ia tatou e tau na tatou to anga I le atua tapena lo tangata I le atua e tapena fa pe io tatou tangata wa le la fesili nei e tatou e tapena lo loto I le ali tapena lo loto maulalo tapena lo amio tapena lo faloalo tapena lo loto elelei wa o mei e fia sila mai e tamayo tatou loto ia lelei awai le au ngale tele o tatou me mau ai ale anga o tatou loto ele fia sila mai tamai se tangata ai leanga le loto ai ia faia mea uma I le loto mama ma le loto lelei ona faatupu mai ai le atua lo oli faatupu mai e tama lo fia faatupu mai le atua ma faufaunga lelei o manatu lelei o mea uma I faatupu mai le atua ina ia atili ei ona ola le anganga o le tangata I mea fa le anganga awa ole tatou soifuanga na ma le tatou olanga ia e tatau ona tatou fia I le atua e tatau ona tatou walolofa I le atua amen o mea na e sa ili mai ai le atua I le tangata faolaina e sa ili mai le atua I le loto le tangata amen wala tau tala ile fionga pa ia tama e sa ili mai le atua ye tapua iatu ia te ia I le anganga ma le wha maoni amen nena ta ua ile le tatou whaasua nei tai au o le tatou talia o le whaalatanga wao nei mea uma tatou te
A vatu au mai o faso atu o tau fonga mai. Ai o le aunga mea uma o le talia o Yesu Keriso i whai marii ma whaaola i o tātou wanganga. Peifo i ona whai mai le whionga pa i a tama. Whai mai Yesu o au nei o le ala upumoni ma le ola. E le alua tulava se tasi tama. Pe a le ui atu i a ia. O Yesu o le tātou wala i le langi ma le ola e whaamawau. Ia. O tātou whaasoa fona nei tai au. Amene. Ia, peifo ona o whai atu. Ia teu i o tātou loto le upo le atua. Ma ia e alu foni nei aso e te manatu natu le finangalo tamaa. Amene. Whai mai ia Paulo. O ai foi Paulo o ai e a Apolo. O i maa ua wana au auna. O e wa lai ona o tau whaatua tua. E pe ona tau fusia i maa ua mana ngā luenga tu ina mai e lea lii. Na o tau ina na whaasusu ina e Apolo. Ai pe tai o lea tua. Ua whaatupu ina. A whai o lea e na tusinga lea le apostolo i le ekalesia i konito. E ma whai fo e tātou o na whai. E whai e tātou le tātou ma futa atu i le atua, ma le tātou usta i le atua, ma le tātou walolofa i le atua. Ina ia whaatupu ina ai tātou i le ola whaleanganga. Ma le ola whamaoni, ma le ola ori ola fia. Ma futa i le alii. O le tangata ma futa i le alii, o le tangata fia, o le tangata ori, tangata manuia. Whai so taimi mo le atua. Ma ia e fia i le atua. Ma mai salama tosu mai fitwhai upo e wha. Ia e fia lava oi le li. Ona fo ina mai le e ia te oi o mea uma e mana na o ai o tātou loto. Amene. E vai le wha maoni o tama. Ia manuta le ina ne aso. Ta ape atu fo i ngā luenga fo i o ne aso. O tiu te mawhaiva. O alo fo i mawhanau ia o a onga. Ia oi lātou fo i o loo mafuta i o lātou whale a. Ia whapena o na iei le amanga o le atua. Ia whamanuia le atua i mea umalawa le nei aso. Ina ia maualunga i le vi ingo tama. Ia tama ua i ule whasoa lau wha. Au whaftai te le ata mai lau upu. Wa mai fo ia oa o ina i o mātou mawhau mo mātou loto. Ia ai tele pia se vi ingo lau o fio lo mātou. Tua tama. Lātou umalawa na mafuta mai nei aso. Ia whamanuia lava tamala o fio ia te lātou. Ia manuia mea uma mātou te whaia nei aso tama ona Yesu. Amen. Amen. Ia. Wai ule le whasoa alau au na. Ia. Whaftai lava mafuta mai, ia, o te whaftai atu nei tai au. Ia tiurieta uli mafuta mai, whaftai fo i le uso au le ia Miriama tui tuvau mafuta mai, whaftai fo i ia Anthony ma tasi mafuta mai, Whaftai fo i le uso ia Sally mafuta mai. Whaftai fo i le uso ia Pule Iala mafuta mai. Whaftai fo i le sunga i whawhiangai nga ia Mike Bretta whatasi mai. Whaftai fo i le whaletua la lele ia Sarah Tanielu mafuta mai. Ia. Whaftai lava ia te auto uma lava. Na mafuta manei tai au.
ua fai lava outou ma whaamanianga mo le vi inga o le atua. Amene. Ia. Ai o te le i alu ese fo i ma le porkalame i le nei tae au. Ia e momori atu le anganga le whaafitai tele lava i sunga i whawhiangainga mo lātou whalitua. Ia oa o fo i mati a kono mo lātou whalitua. Ia whaafitai fo i uso matua ngale pele i le ali i o alo ma whanau. Whaafitai fo i le a inga le whatutua tino keriso. Whaafitai fo i tapua inga manu se o tātou watunu pele o Samoa. Ia le ngata i lea i o le tapua inga se o mātou motu Amerika Samoa nei. Ia whaafitai lava le mafuta mai, whaafitai whaatasi mai, whaafitai lango. Ma maualunga le vi inga o le atua ona o loutou whaatasi manei tai ao. Ia o le momoli atuai le anganga le whaafitai tele lava. Ia manu teleina le ne yaso, ia manuia mea uma lava le yaso. Ona o Yesu. Ia soifua. Alo fatu la sunga le whawhiangainga Mike. Alo fatu Sarah Tanielu. Alo fatu Puleyala, alo fatu Miriama. Alo fatu Sally, alo fatu Julieta. Alo fatu Anthony Matasi.